Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November ni hra zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu Hakha khua inn pakhat ah phaisa le thilri firnak a chuak. Myanmar mi minung 18 hna cu Thailand ram airport ah an fim hna. Indochi hmunhma ah kahdohnak a chuah chungah tlaih a tongmi hna cu an thlah ṭhan cang hna. Kuṭawng buh hmunhma i tualchung mipi minung 14 cu thah an tong. Sac ralkap nih khuate pali cu mei in an khangh i phungki pakhat le mipi pakhat zong an tlaih hna timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. Myanmar mi minung 18 hna cu Thailand airport ah an fim hna timi thawngtlang tar a hmasa bik ah ka chim lai. November niriat zanlei ah Myanmar ram in a chuakmi minung 18 hna cu Thailand ram ah luhnak nawl sanh loin Dummong Airport ah zankhat an fim hna tiah thawng theih a si. An fimmi hna cu mino hna an si i anmah cu Shomani caah Thailand phaisa batch 28,000 le umkalnak vanlawng le hmet zong a neimi an si. Asinain ṭhutdirnak ding hotel cu a hlankan in timhtuahmi a um lo tiah theih a si. Indoji hmunhma kahdohnak chungah an tlaihmi hna mipi hna cu an thlah ṭhan cang hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Kachin ramkulh Munghim peng Indoji hmunhma i tualchung mipi minung 40 renglo hna cu sac ralkap nih an tlaih hna i ni sarih a rauh hnu zahan November ni kua zinglei ah an thlah ṭhan cang hna tiah chungkhar he naihniammi nih an chim theih a si. Anmah hna cu kahdohnak hmunhma hna ah an kalpi hna. Minung panga hrawng cu hmaisuang ah an kalter hna i a dang a tangmi hna cu anmah he i fonh in an umter hna. Kahdohnak a chuah caah an thin a phang tuk i an i thup. Rawl cu ṭha tein an pek ko hna. Zan caan ah cun vawlei lakah an it tiah a luat vemi chungkhar hna he aa naihniammi nih a chim. Kuṭawng buh hmunhma i tualchung mipi 14 cu thah an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. A luancia November ni thum ah Kuṭawng buh hmunhma Shophiu Kung khua le Zikana khua khuami hna fonh in minung 14 hna cu sac ralkap nih an tlaih hna hnu ah November ni ruk ah an thah hna tiah theih a si. Zahan November ni kua zinglei zong ah Hnawkung, Chekkung, Shophiu Kung khua hna cu sac ralkap nih rallam sialnak hmun hnih ah i ṭhen in rallam sialnak an tuah caah tualchung mi hna cu an zaam hna tiah theih a si. Sac ralkap nih khuate pali cu mei in an khangh i phungki pakhat le tualchung mi pakhat zong an tlaih hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Miyang peng chung i a ummi khuate pali hna ah zahan November ni kua zinglei suimilam pakua le cheu hrawng in sac ralkap hna nih mei an khangh i phungki pakhat le tualchung mi pakhat zong an tlaih hna tiah thawng theih a si. Sule Kung khua, Tukha Dipa khua, Mitta khua le Tathe Kung khua hna cu sac ralkap nih an luhhnawh i meikhanghnak an tuah tiah Miyang peng mipi vengtu ralkap phu le venhimnak phu CDSOM i nawlngeitu pakhat nih The 74 Media ah a chim. Sule Kung khua in motor mawng pakhat le phungki pakhat hna zong an tlaih hna tiah a chim chep. A luancia November ni sarih ah Myaung peng chung Nanun Kain khua zong an luhhnawh i mei in an khangh. Zahan meikhanghnak a tongmi khuate pali hna tel in khuate pahra hna in khuami hna minung thonghra renglo cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Ṭawngci ah nikhat chungah lungthawhnak rithaisii sitlang singkhat renglo an tlaih timi thawngtlang tar ka chim lai. Ṭawngci khua ah November niriat nikhat chung lawng ah lungthawhnak sitlang singkhat renglo le bingrang hna an tlaih kong thawng theih a si. Phufonh hna nih cun thawng an theih ning in November niriat zanlei suimilam panga hrawng ah Ṭawngci khua Uisan Ṭhun sang hmun pakhatnak ah Tin Zaw U nih a mawnghmi motorcycle cu an dirter i chekhlatnak an tuahmi ah lungthawhnak sitlang thonghnih cu an hmuh i an fim tiah theih a si. Cu hnu ah zanlei suimilam 6 le cheu hrawng ah Tin Zaw U a umnak Ui San Htun sang hmunhma pasarih i inn cu an lut i an kawl i mah Yin Taw kha a nge le zong an hmuh i a inn ah lungthawhnak sitlang thongriat a dihlak fonh ah lungthawhnak sitlang thonghra atu lio a man in tuak ahcun phaisa in sing 50 hrawng a si tiah theih a si. A dihlak fonh ah lungthawhnak sitlang thonghra phaisa in tuak ahcun sing 50 man a si kong an tlaih theih a si. Cu hnu ah zan suimilam 7 le cheu hrawng ah Ṭawngci khua Kanshih sang hmunhma pali Chindwin lam i a ummi Saikam kha Kusaing i a inn cu an luhhnawh i chekhlatnak an tuah. Amah he Saiwin Cawphe hna cu an hmuh hna i inn chungah lungthawhnak sitlang thong 90 Atu lio thil man in tuak ahcun sing 450 man a si tiah theih a si. Cu bantuk cun chun suimilam 11 hrawng zong ah Ṭawngci khua Cawngci Suhsang Sui Ṭawngcia lamṭeng Sui Ṭawngcia lamṭeng pahnihnak i a ummi Ye Ming Khen kha Satan i a inn cu chekhlatnak an tuah ve i amah he a innchung i a ummi lungthawhnak sitlang 3500 atu lio thil man tuak ahcun nuaikhat le sing sarih le thong 50 man a si. Bingrang ari gram 45 atu lio thil man tuak ahcun sing ruk le thong 70 le thong nga a si. Mah hna cu an tlaih ve tiah theih a si. Rithaisii tlaih a tongmi hna he pehtlai in Ye Ming Khen Kha Setan, Tin Zaw U Mah Yin Yin Taw Kha A Nge le Saing Sam Kha Ku Saing, Saing Wain le Caw Phe hna cu aa pehtlaimi sakhan hna ah an kalpi hna i rithaisii lei zulhphung number in sawtphawtnak le a zizuknak an tuah hna kong zong theih a si. Hakha khua inn pakhat ah phaisa le thil firnak a chuak timi thawngtlang tar ka chim lai. Hakha khua Dawrhlun sang Sayin sizung pawng inn pakhat ah November niriat zan suimilam 8 le cheu hrawng ah luhhnawh an tong i phaisa thong 90 le saphaw angki le cehrep pakhat an firpiak hna tiah thawng theih a si. Inn ngeitu nu nih cun mifir cu inn hnulei kutka in a hung lut i kanmah cu inn chungah kan it hna. A thawngpang cu kan theih nain nu rual lawngte kan si caah kan zoh ngam lo tiah a chim. Hakha khua Kuattit sang ah thilri a tlaunak thawng pawl hi theih lengmang a si nain Dawthlun sang ah cun tu bantuk in thil a tlau hi a voikhatnak bik a si tiah theih a si. Sac ralkap nih Watlap peng Pidohchung khua i a ummi inn le lo cu an khangh hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Watlap peng nichuah lei Pidohchung khua i a ummi mipi inn le lo hna cu sac ralkap nih November nariat zinglei ah mei in an khangh hrawh kong thawng theih a si. Riatik khua i hmun a khuar i zan a riakmi sac ralkap hna nih cun Pidohchung khuachung ah lut in tualchung mipi hna inn le lo cu mei in an khangh hrawh i mipi inn le lo 61 a kaang i a rawk tiah GZ Special Task Force Watlet nih thawng a thanh. KNU hmunhma Luto peng Somu Palo khuate komh chungah sac ralkap nih vanlei in kahdohnak an tuah timi thawngtlang tar ka chim lai. KNU hmunhma Kotu le hmunhma Muro pengkomh Luto peng Somu Palo khuate komh chungah sac ralkap nih zahan November ni 9 zinglei ah mipi hna hmuitinh in vanlei in kahdohnak an tuah kong KNU bahu nih thawng a thanh. Sac ralkap nih November ni 9 zing suimilam 1 reng lo ah Somu Palo khuate komh chung i a ummi Tabo Kode khua chungah vanlei in bom an thlak kong thawng theih a si. Mah vanlei in bom an thlakmi kahdohnak ruangah cun Khrihfa biaknak biakinn pakhat le siangniamrun cacawnnak sianginn pakhat a rawk i biakinn pawngkam i a ummi inn le lo hna zong an rawk nain inn zeizat dah a rawk ti cu hlathlai lio a si kong KNU nih thawng a thanh. Minṭet peng ah kahdohnak a chuak. sac minung pahnih an thi, ralzaam minung 50 hrawng an tlaih hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Chin ramkulh Mindat peng ah CDF Mindat le sac karlak ah kahdohnak a chuak i sac ralkap pahnih an thi. Magway ramṭhen Ṭhilin in sac ralkap hna cu an ra i Mindat peng khua pakhat ah an phanh hnu CDF Mindat he kahdohnak a chuah hi a si. Sac ralkap hna cu Plungṭhi khua ah ruahlopi in an phan i khuami hna zaam aa timmi zong a himnak ah an phanh manh hlan ah an tlaih hna tiah theih a si. Kahdohnak ahcun CDF ralkap hna cu aa khawngdengmi um loin hnu ah an pil kho ṭhan tiah theih a si. Mipi an tlaihmi hna hi minung 50 hrawng an si tiah theih a si fawn. Sac ralkap nih khuate pali cu mei in an khangh i phungki pakhat le tualchungmi pakhat zong an tlaih hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Sakan ramṭhen Miyang peng chung i a ummi khuate pali hna ah zahan November nikua zinglei suimilam 9 le cheu hrawng in sac ralkap hna nih mei an khangh i phungki pakhat le tualchungmi pakhat zong an tlaih hna tiah thawng theih a si. Sule Kung khua, Tukha Dipah khua, Mitta khua le Taṭhekung khua hna cu sac ralkap nih an luhhnawh i meikhanghnak an tuah tiah Miyang peng mipi vengtu ralkap phu le venhimnak phu CDSOM i nawlngeitu pakhat nih The 74 Media ah a chim. Sule Kung khua in motor mawng pakhat le phungki pakhat hna zong an tlaih hna tiah a chim chep. A luancia November ni 7 ah Miyang peng chung Nanun Kain khua zong an luhhnawh i mei in an khangh. Zahan meikhanghnak a tongmi khuate pali hna tel in khuate 10 hna in khuami hna minung thonghra renglo cu a himnak hmun ah an zaam hna tiah theih a si. Kan thawngchimnak a hramthawk in a dihdongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.